rwchap bahai wngwi tong a kok rokno swlaijagwi tongmani kok rok ta. Hwnkhe ang belai khe tongthogo. Age ang uanama tongo, ta uana nangliya, ang kuphuru uana nangliya, bosoi kaphuru poito sang uana nangliya. A jaga thangwi poito bini no nai tongwio. Valley subo phaimiya, sunrise phaimiya, aro phano ang nai tongwio. Ai khe uana tini expert tongmani. Tamo aro khe number one sing tongna. Hwnkhe ar thangphuru de bo yang rwtwrwi khe nai tiro. Hwnkhe aman ma mano yang yang tesa bo sound bisi kiro ta. Hwnkhe a bai khe ma jora nai tongo, ang koloma jora rogo dibo rogo ta. Hwnkhe tini aboni bagwi no Kaitor ano jora ringkha. Thaisi wngkha ano bo haino. O malaini himman gan thaisi rwkhe wngkha. Kaitor bahai khe nwng ano ani kok suri ma khna kahani tongo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ani ri suri ma. Norok mone khlaina ang o boi sai haro o gano maya na hwnwi. Ang rwchabwi tongo mano o gana. Praise the Lord. Ang o gan bai sang tongthogwi tongo. Amen. Mane bo bai se manya hwnkhe ang bwswk tongthogwi tong. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor manya mamo kisan kota. Yes. Biye bwsa bwtwi bwsani poito muitu maya hai thok aswk a jaga thok muitu maya. Abo hai thok. Hallelujah. Tongthogwi kwcham kok rokno ang bebek. Amen. Ang no buino khoroksa khoroksa no jekunu jaga o malai khe sakha hwnkhe no ano. Tam tam nwng change wngwi thangkha se nwng. Ma nwng tam jani o swkango school thang phuru hai. Chak soi jona sini to. Ang buino naisuk, ang naisuk. Nwng khe tam buino se juda. Kwchang wngwi tong. O hai di ba moi ni sa. Ma, o moi ta sadi. Ang tabuk Khristo tongwi sang tab kwchwng nor ano hai khe tonu. Nwng simi ya bui bo ano hai khe hwnwi tongo. Hwnwi sa ta. Yang khe tong thungo mang kha ta. Aboni bagwi no aborokno sa ta. Ma nwng buphuru Khristo ano hapkha se nwng. Aro hapjaknai bo kwrwi, okhojaknai bo kwrwi. Ani babu bai kwmai tongmani ang malai kha. Ang aswk. Amen. Praise the Lord. Bono nwng nai di, bo test se khlai nai di, ano hwnwi sajak. Hallelujah. Tangwi norok nai nai di, ang kha tamo wngkha, agi bahai tongmani nukhungo kamang, muktwi bai muktwi bai mang, tabuk ang kunu uanamani kwrwi. Agi si nokni rang puisa swbai hai aboni bagwi hai chinta rwngo, a rang bai hai khe mango, hai khe mango. Tam Durga rang, a rang nang tam chinta rang tongo, jesbang tongthung ang suri tong hinkhe, ani bwsai salsa salsa bek phano. Tabuk ekbare ani bwsai chwng rok manliya, ekdom tabuk santi. O ang manliya, o suri masa khna kablamo. O aise phuru lumani tamo.